Ҫӗр ҫинче ҫын алли тӗкӗнмен ӗҫ ҫук та пулӗ. Кашни ӗҫех юратса пурнӑҫласан этем чун киленӗҫне, хӑйӗн тивӗҫне тупма пултарать. Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Чак ялӗнче пурӑнакан Леонид Николаев кирек епле йывӑҫа та пӑхӑнтарма пултарать. Касса эрешлесе сӗтел-пукан, тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗр ӑсталать. Ылтӑн алӑллӑ ӑстапа манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. «Ӗҫ пурнӑҫ тытать, телей кӳрет», тесе вӗрентнӗ ваттисем. Леонид Николаев ҫак каларӑша чунпа туйса кулленхи пурнӑҫ савӑнӑҫне, хӑйӗн телейне тупнӑ тейӗн. Ҫутҫанталӑк парнеленӗ ӑсталӑха 45 ҫул туптать ылтӑн алӑллӑ арҫын. Леонид Николаев кил-ҫуртӗнче кашни кунах илем ҫуралать. Ахаль пӳрт мар, аваллӑха упракан, чӑваш халӑх историпе паллаштаракан вырӑн тейӗн. Вот кунта юпа, ҫак юпа ҫинче ӗнтӗ эпир хамӑр халӑх тӗррисене усӑ куратпӑр. Тӗнче пирӗн виҫӗ сийлӗ пулнине ӗнтӗ кунта вот кӑтартса паратпӑр ӗнтӗ. Ну, виҫӗ сийлӗ тени ӗнтӗ вӑл пирӗн аялти тӗнче тесе пирӗн ватӑсем халӑх ӑнланнӑ, пӗлнӗ вӗсем. Ҫутӑ тӗнче тата ҫӳлти тӗнче тесе каланӑ ӗнтӗ. Вот кунта ҫӳлти хӗвел палли. Кил-ҫурта илем кӳрекен кашни япалана кил хуҫи хӑйӗн аллипе ӑсталать. Сӗтел-пуканӗ, сӑн ӳкерчӗксене тирпейлӗн упракан, аса илӳсен авӑрне путаракан хатӗрсене, аваллӑх пирки каласа паракан алтӑрсене те чун кӗртнӗн туйӑнать. Мӗн ӗлӗкрен пирӗн халӑхра ҫынсем, ҫамрӑксем ваттисен пилне тивӗҫлӗ пулма тӑрӑшнӑ. Ҫак пиле илесшӗн пулнӑ вӗсем. Ҫак пиле илсе ҫак мӗнле калас, хаклӑ япалана шанӑҫлӑ пулас тесе тӑрӑшнӑ вӗсем. Вот пил вӑл эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх пирӗн пурнӑҫра вӑл чи хакли. Эпир ӗнтӗ хамӑр йӑх пилне тивӗҫлӗ пулмалла. Йӑх пилне вӑйлатса, аталантарса хамӑр ачасене парса хӑварассишӗн тӑрӑшса пурӑнмалла. Николаевсен йӑхне тӑсакансем пурах. Виҫӗ ывӑлӗ те йывӑҫпа мӗн ачаран туслӑ. Ашшӗне вӗсем мастерскойӗнче кулленех пулӑшаҫҫӗ. Малтан эпир чертеж тӑватпӑр. Вара веҫ пирӗн чертеж хатӗр пулсан эпир чи пӗрремӗшӗ лайӑх материал суйлатпӑр. То есть ҫыпӑҫтаратпӑр ӑна, тӗспе подбиратпӑр, подбирать тӑватпӑр фактурӑпа. И кайран йӗркеллӗ ҫыпӑҫтаратпӑр. Вара йӗркеллӗ касатпӑр, веҫ унта леш узорсене веҫ касатпӑр, шлифовать тӑватпӑр, веҫ якатнӑ хыҫҫӑн веҫ тӗрӗслетпӗр и вара тин сӑрлатпӑр. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, канашласа кил-ҫурта хӑтлӑх, тирпей, илем кӳртеҫҫӗ туслӑ Николаевсем. Илем ҫеҫ мар, ҫак эрешсенче чун ӑшши те упранать тейӗн. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев.